Nada mejor que una torta casera en minutos y sin ensuciar con la licuadora Ultracom LC 2007. Solo necesitas una naranja, 4 huevos, una taza de azúcar, 2 tazas de harina y media taza de aceite. Y toda la licuadora, desde su motor de 650 watts, tritura y mezcla en segundos, dejando una masa suave y perfecta. Su jarra de 1,5 litros es ideal para preparaciones calientes o frías. Además cuenta con 2 velocidades y autolimpieza. Mezclas todo hasta que queda una masa homogénea y llevas al horno a 180 grados por 45 minutos. Yo le agregué unas cascaritas de naranja azucaradas que tenía en casa, pero vos podés agregarle lo que más te guste. Conseguí tu licuadora en www.magazino.com.ar y contanos, ¿a quién le prepararías esta torta?